Uspeo. A sad još. Brat. Ćemo još da podignemo? Pa naravno. Još podigni. Stani ovdje, nemoj me ga probati. Ne može. Ajde još jedno. Još jednom. Prazno su baterije. Ajmo, sam to. Pazi, penje se, ladno. Jupi! A još podigni. Ajde. Hoće, što ga ne uz zid ne potpuno. Ajde. Ajde. Nema spuštanja kad će. Dobro, spustila si ga malo. Ne mogu tu uvati gore. Podigni ga u sred. Ajde! Ajde. Stavi. Ne može. Treba nam nove